Assalamualaikum teman-teman. Jadi video kali ini aku pengen buat video tiba-tiba orang main sushi. So jangan lupa subscribe channel aku ada di sini. So dan videonya jangan lupa untuk like, comment dan subscribe. So dan maaf kalau ribut, langsung aja ya. Let's get started. Assalamualaikum teman-teman. Jadi video kali ini aku pengen lihat aku, dan ini tuh spesialnya aku udah cracks banget, tapi ini super slow dan wanginya tuh enak banget. Maaf kalau dikit ya. Hai guys, welcome back to my channel. Di sini ini squishy baru guys, dari itu ini tuh license. Ini tuh bener-bener enak banget dan kalian pasti nggak punya kan. Mantap banget ya. Oh saya. Hai guys, so di sini aku pengen menunjukkan squishy aku yang mini. Itu lucu banget. Dan dia tuh saking hardnya itu bisa banget di squish. Tuh saking hardnya guys, dan dia tuh kayak apa, kayak lucu banget pokoknya ya. Dan itu katanya orang tuh ini license, terus kata orang juga ini tuh terkenal ya. Jadi Assalamualaikum teman-teman. Jadi aku pengen ngetin sushi baru. Ini sushi aku yang baru. Oh ya, pengen makan dulu ya ini. Ini dia. Bepa, bawa anak. Telugu. Assalamualaikum teman-teman. Jadi video kali ini aku pengen nunjukin aku dibeliin sama mamaku. Aku nggak tahu itu apa ini guys. Ini tuh apa ya? Aku nggak tahu. Nah, aku beliin ada apa? Kayak aku nggak tahu ini apa. Terus aku bingung mainnya kayak gimana guys. Kok lembek banget guys. Ya apa ya? Ya ondel-ondel. Apa ya? Nggak tahu. Segini dulu video aku ya, dan mau aku kalau kayak enggak mirip dan itu kayak lo kayak gitu, dan maaf. So ya aku bisanya cuma buat kayak ini, dan maaf aku jarang buat video karena bingung dan berapa kan kalian kalau bawa buat video aku. Maaf kalau ribut ya pas aku buat video. So ya, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.